Padre Henrique de Deus husu funsionáriu no jornalista média Timor Post atu servisu maka'as ho neon ho laran tomak hodi fahe informasaun ba povu ho nasaun soberanu ne'e. Mensajen ne'e hato'o husi Padre Henrique de Deus ba jornalista Televizaun Timor Post, hafoin dirije misa Kuarta-feira Sinzas iha Kapela Nossa Senhora de Fátima, Sanofa, Balide, Dili, kuarta-feira semana ne'e, relasiona ho aniversáriu média Timor Post ne'ebé sei monu iha loron 28 fulan Fevereiru tinan ne'e. Mensajen ba parte Timor Post nian, primeiru agradese ba Maromak, tanba Maromak haraik tempu no oportunidade ne'e mai ita. No imi-nia kanál sira ne'ebé durante ne'e imi hala'o, imi fahe informasaun sira ne'ebé iha sosiedade ba Timor laran tomak fó ba mundu, kanál ida ne'ebé maka nu'udar mensajeiru Maromak uza imi atu bele fahe. Mai ita hakaas fahe ho neon ho laran tomak, fó ida ne'ebé di'ak loos justisa nian ba povu no ba ema hotu. No liafuan sira ne'ebé mak konsientiza ema hodi rekoñese nafatin ema nia an ne'e nu'udar mensajeiru de'it. Ema nia an ida-ne'e nu'udar ema la'o rai ne'ebé iha mundu sei toba iha fatin ida. Oinsá ita bele fahe informasaun sira-ne'e ba malu nafatin, no ita hala'o didi'ak tuir ita-nia kanál ida ne'ebé maka fó mai ita, ita hala'o. No Maromak sei akompaña imi, no haraik bensaun ba imi, atu imi hala'o didi'ak no loos imi-nia kanál ne'e, lori to'o rohan, tuir nasaun ne'e nia presiza, no tuir Maromak nia hakarak. Obrigadu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.